uykusu geldi. Haydi de yanında. Sana böyle davranmak için çok üzüldüm. Ve haklıydın. Ben oyum ve Ama neden? Neden adını değiştirdin? o acı geçmişle yüzleşmek bana çok zor geldiği için bunu yaptım. Rottenmeier annemin kızlık soyadıydı. Olingen'den sana söylemeden ayrıldığım için özür diliyorum ama buna mecburdum. O hayat bana göre değildi. Bir çiftlikte kalmak, taşrada yaşayıp yaşlanmak. Mutluydum, orada sen vardın. Ama gitmem gerektiğini de biliyordum. Kimseye söylemeden ondan ayrıldım. Hatta kendi aileme bile. Peki neler yaptın? Frankfurt'a gittim ve orada bir okulda eğitim aldım. Sonra da bir yatılı okula gittim. Ardından Weisses'in evinde dadılığa başladım. Benim seçtiğim hayat bu. İstediğin hayat bana senin. Senin için hep bunu diledim. Peki, bu kalacaksınız mı demek efendim? Evet Adelay. Gerçekten mi? Ama söz vermelisin. Bunu bir daha asla yapmayacaksın. Söz veriyorum. Harika. Clara ile büyük babama söylemek için sabırsızlanıyorum. Yaşasın! Tekerlekliysen ben. Hadi bakalım gidiyoruz. Günaydın Joseph. Günaydın Peter. Günaydın büyük baba. Köprüde işler nasıl? Çok kötü sayılmaz. Ama takvimin gerisindeyim. Bu yüzden pazarları da çalışıyorum. Aa, bu sabah trende bir mektup geldi. Bayan Rottenmeier içinmiş. Haydi ve Clara ile birlikte içer. Ama keçilerini dışarıda tut. Onlar da hoşlanmıyor biliyor musun? Evet biliyorum. Sana iyi günler Peter. Sana da büyük baba. Günaydın. Günaydın Peter. Günaydın. Genç adam. Size bir mektup var efendim. Mektup mu? Teşekkür ederim genç adam. Haydi, bugün benimle yaylaya gelecek misin? Bugün Clara ile kalmam gerek Peter. O tekerlekli sandalyeyle yerlere çıkamaz. Elbette çıkamaz. En iyisi ikinizi de burada kalmanız. Ama Clara geldiğinden beri hep evde kaldın Haydi. Bir keçi çobanı böyle yapmaz. Onu senden aldığım için çok üzgünüm Peter. Ne kadar özlediğini tahmin edebiliyorum. Aslında ben keçiler için söylüyorum. Onun etrafta olmasına alıştılar. Haydi. En azından küçük ayıyla küçük kuyuyu almama yardım eder misin?